Sesungguhnya orang-orang yang kufur kepada ayat-ayat Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, dan membunuh kepada para nabi dengan tidak benar, dengan sebab yang tidak benar, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, dan membunuh kepada orang-orang yang menyuruh kepada kebaikan dan keadilan daripada sekian ramai manusia. Fabasyirhum bi'adzabin alim, berikan kabar gembira dengan adab yang begitu pedih dari Allah Subhanahu wa taala. Innal ladzina yakfuruna bi ayatillah, sesungguhnya orang-orang yang kufur kepada ayat-ayat Allah. Kenapa tidak dikatakan sesungguhnya orang-orang yang kufur kepada Allah? Dia kufur kepada Allah, tapi dikatakan kufur kepada ayat-ayat Allah. Maksud daripada kufur kepada ayat-ayat Allah adalah kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang menunjukkan bahwasanya seseorang kufur kepada Allah adalah bukan bermakna dia percaya Allah itu ada dengan adanya makhluk, tapi dia karena tak tengok kepada Allah Subhanahu wa ta'ala maka dia kufur kepada Allah. Bukan macam itu. Karena Allah adalah Tuhan yang tak boleh dilihat oleh mata, tapi boleh dilihat oleh tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala yang menunjukkan keberadaan Allah. Yang sudah melihat tanda-tanda kebesaran Allah ini tidak memahami, meyakini akan keberadaan Allah, dia kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena demikian dikatakan innal ladzina yafuruna bi ayatillah, sesungguhnya orang-orang yang kufur kepada ayat-ayat Allah, al-ayat al-kauniyah, yakni ayat-ayat makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka yang membunuh kepada para nabi bighairi haqq, dengan tidak sebab yang benar. Mereka juga membunuh kepada orang-orang yang menyuruh kepada kebaikan. Bagi kabar gembira kepada mereka akan azab yang begitu pedih. Kenapa mereka membunuh kepada para nabi? Adakah nabi itu memerangi kepada kaumnya? Bani Israel, ratusan para nabi dibunuh oleh Bani Israel. Kenapa dibunuh para nabi? Adakah nabi itu pegang senjata? Pegang, kalau kamu tak benar, aku penggal kepala kamu. Adakah nabi itu memerangi kepada Bani Israel sehingga Bani Israel membunuh kepada nabi tersebut? Tidak ada. Nabi itu hanya menyeru, mengajak kepada mereka, buat yang baik, tinggalkan yang tak baik, beriman kepada Allah, jangan kufur kepada Allah. Cakap saja nabi, bagi nasihat saja para nabi itu. Lalu kenapa dibunuh? Tadi itu pasal hawa nafsu, tak mampu dirinya dilarang daripada perbuatan yang munkar. Tak sedap hati tengok orang-orang baik melarang kepada orang yang berbuat tak baik agar supaya berbuat baik. Tak boleh tengok mata ini, tak sedap mata tengok orang baik. Di dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innal ladzina amanu innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Sesungguhnya orang-orang yang berbuat zalim itu, yang jahat, yang selalu perbuatan yang munkar, kalau tengok kepada orang yang baik, orang yang beriman, dia takut, dia gelak, dia ketawa. Orang-orang yang hatinya gelap dengan maksiat, yang hari-hari berbuat perkara yang munkar, tak selesa, jangankan duduk dengan orang baik, tengok orang baik saja, hatinya dah gelisah. Kamu bila ladzina amanu yadhakun, kalau tengok kepada orang yang baik, yang mukmin, dia takut, ketawa, diperli. Wa idza marru bihim yataghamazun, kalau orang yang mukmin itu lalu di hadapan orang yang tak baik, yang banyak berbuat yang munkar, bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau lalu orang yang baik di hadapan mereka, yataghamazun. Apa yataghamazun? Main mata sebenarnya. Nak perli, tak cukup dengan mulut, tak cukup ketawa, dengan matanya lagi. Entah dengan pandangan sinis, entah dengan pandangan masam sikit, tak boleh tengok orang baik. Berapa banyak zaman kita sekarang ini kalau tengok orang-orang yang hidup di dunia, entah macam mana dunianya, tengok orang pakai kopiah, umpamanya datang pergi majelis taklim dari Murtada, umpamanya apa kamu dapat daripada majelis taklim itu? Amal kamu tak akan jamin kamu masuk syurga, pakai dalil hadis lagi.
Bukankah Nabi bersabda, tak ada seorang pun akan masuk surga dengan amalnya? Sebab apa kamu beramal? Nanti kita menjelaskan, kita berbuat amal baik, amal kamu bukan menjadi penjamin kepada kamu masuk surga. Tak boleh tengok orang baik. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau tengok kepada orang yang baik berjalan, itu matanya itu bermain. Innal ladzina asyraku kanu minal ladzina amanu yadhhabun. Wa idza marru bihim yataghamazun. Wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Balik rumah dicerita, si fulan dulu dan bertobat yang dapat songkok dah. Tidak apa-apa. Tidak apa untuk friendly orang yang berbuat baik dan sudah bertaubat ingin dekat kepada Allah Subhanahu. Berapa banyak orang nak bertaubat kepada Allah, nak dekat kepada Allah, takut dijauhkan oleh kawan-kawannya yang dia rasa dalam keadaan maksiat. Ini kes bukan di zaman kita, daripada zaman jahiliyah ada perbuatan orang jahiliyah macam itu. Ini Quran ceritakan dalam Al-Quran Al-Karim. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Di zaman kita sekarang boleh berkurang macam, sehingga sebahagian orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia ingin agar sahabat-sahabatnya itu tak tahu. Pasal apa? Pasal sahabatnya kalau tahu akan ganti. Sahabatnya kalau tahu akan tarik dia untuk membuat perkara-perkara yang tak baik. Demikian sifat orang yang hatinya itu gelap, tak boleh tengok orang bila mana ingin membersihkan hatinya. Faham tak? Wahakala juga mereka apa itu ahlul kitab. Tak boleh tengok Nabi-Nabi mereka ajak mereka, jom beriman kepada Allah, jangan berzina, jangan mencuri, jangan halalkan apa diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jangan memancing pada hari Sabtu, jangan. Sementara yang jangan tu itu yang disukai oleh mereka. Nak. Nabi kata jangan. Tiba-tiba firman Allah macam ni, ini penghalang kepada kita punya kehendak hawa nafsu ini. Nanti kalau orang-orang sahabat-sahabat ini boleh terikut kepada pandangan Nabi ini, susah kita tak bebas nak buat benda mungkar ini. Baik kita bantai saja di Nabi, dibantai habis. Yang dibunuh ini bukan. Kalau yang dibunuh itu membunuh, kita apa itu kasih masalah. Yang dibunuh orang yang menyeru kepada kebaikan. Yang dibunuh itu adalah Nabi. Apa sebab dibunuh? Nabi itu tak buat kriminal. Nabi itu tak ancam umatnya dengan pedangnya atau dengan kekuatan, dengan kekerasan. Nasihat saja. Apa yang membolehkan mereka membunuh? Hawa nafsu. Dirinya tak nak dikawal, dirinya tak nak dihalang berbuat benda yang mungkar. Punca segala permasalahan hawa nafsu. Faham tak? Nak settle segala permasalahan, perbaiki hawa nafsu. Dan ada berkenaan dengan masalah kenapa mereka menyuruh kepada para nabi dan orang-orang yang menyuruh kepada kebaikan. Babashir, bagi tahu kepada mereka. Siapa? Kepada orang yang dia membunuh kepada para nabi, kepada mereka orang yang membunuh kepada orang-orang menyuruh kepada kebaikan, disebabkan oleh kerana mereka itu tidak mahu untuk taat, bahkan mereka membela kepada hawa nafsunya sendiri. Bagi kabar gembira. Assalamualaikum, Allah berkata kabar gembira. Apa kabar gembira daripada Allah? Bi'adzabin alim, azab yang begitu pedih. Terima. Jangan dianggap orang-orang yang menghalang kepada mereka yang menegakkan kepada kebaikan dengan berbagai caranya, baik melalui media, melalui surat kabar, melalui internet, melalui Facebook, melalui apa saja usaha mereka untuk menghalang kepada perkara yang ma'ruf untuk dibuat. Wabasyirhum bi'adzabin alim. Allah yang beritahu, terima kabar gembira dari Allah Subhanahu Wa Taala dengan adab yang pedih. Siapa yang berani melawan kepada adab Allah Subhanahu Wa Taala? Kita letakkan jari kita kepada api kat dapur rumah kita, try saja satu jari, jangan semualah. Lepas itu baru kita berhadapan dengan adab Allah yang pedih. Wallahi kalau semua jenis adab yang ada di atas muka bumi, kekejian orang yang terkeji disatukan untuk menghukum kepada seseorang di muka bumi ini,
pedihnya adab Allah Subhanahu wa taala. Munafik basir. Allah Maha mengetahui. Tak ada yang akan terlepas daripada Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulaika alladziina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Mereka itu orang-orang yang kufur dengan ayat Allah, membunuh kepada para nabi, membunuh kepada orang yang menyuruh kepada kebaikan. Fabashirhum, beritahu kabar gembira kepada mereka dengan adab, yaitu mereka adalah yang digugurkan amal-amal perbuatan mereka di dunia dan juga di akhirat. Wa ma lahum min nasirin, mereka tidak mempunyai apa-apa pertolongan di akhirat nanti. Digugurkan amalnya. Amal apa yang digugurkan? Amal perbuatan baik. Apa pasal amal perbuatan baik digugurkan dari dunia? Digugurkan di dunia dan juga di akhirat. Amal perbuatan baik apa yang digugurkan di dunia itu? Kita tengok ramai orang-orang berbuat baik. Contohnya, siapakah yang menemukan ini elektrik ini? Siapa namanya? Siapa kalau jadi saya bukan? Yang menemukan microwave, yang menemukan umpan, yang menemukan itu apa lampu ini, yang menemukan atom. Bukankah yang ditemukan itu mendatangkan manfaat kepada seluruh orang, termasuk kita lah sekarang? Ya. Tapi amal mereka digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka susah payah. Jutaan bahkan berbilion orang mendapatkan manfaat disebabkan penemuan mereka, bagaimana digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah gugurkan. Tak akan dapat apa-apa dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Masalah apa? Orang itu kalau bekerja, dia bekerja untuk mendapatkan sesuatu daripada siapa yang dia bekerja untuknya. Kalau saya bekerja di syarikat air, saya tak boleh minta gaji di syarikat pertanian. Kan saya bekerja di syarikat karena ambil gaji daripada syarikat yang saya bekerja. Mereka itu ketika menemukan ini semua untuk siapa? Dengan perasaan insaniah, kemanusiaan, ingin memberikan manfaat kepada manusia, tapi tak ada unsur bahwasanya dalam ibadah, dalam perbuatannya itu dia berbuat kerana Allah Subhanahu wa taala. Dia nak daripada apa yang dia temukan daripada penemuan-penemuan itu untuk mendatangkan manfaat kepada manusia, yang mereka nakkan dah sampai dah manusia ambil manfaat. Tapi adakah manusia itu akan memberikan apa yang terbaik kepada yang menemukan, ataupun orang yang menemukan itu akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala sementara dia bekerja untuk manusia? Bukankah dalam hadis yang sahih dalam Sahih Muslim atau Sahih Bukhari diberitahukan tentang 3 golongan yang mereka ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang kamu buat di atas muka bumi ini? Mereka menjawab, kami berjihad di jalanmu. Kata Allah Subhanahu wa taala, kamu dusta. Kamu berjihad adalah agar supaya orang puji kepada kamu dalam kamu, kalau kamu adalah berani. Orang pun untuk puji kepada kamu. Yang kamu cari ketika berjihad, nakkan pujian daripada orang. Kamu dah dapat, orang dah puji, dah letakkan nama kamu sebagai pahlawan, dah masuk dalam buku sejarah, dicatatkan sepanjang generasi mempelajari tentang kamu. Kalau itu matlamatnya, kata Allah Subhanahu wa taala, dah mudaddin, orang pun dah tahu. Itu menjadi matlamat kamu. Kamu nak orang tahu, orang dah tahu. Tapi adakah dia berjihadnya karena Allah Subhanahu wa taala? Tidak. Fasuhiqa bihi ila an-nar, dihantarkan oleh Allah ke neraka wal iyad billah. Yang kedua, orang yang alim dan orang yang baca Quran ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, aku dah bagi kamu ilmu, aku dah bagi kamu ada hafal Quran, kamu dah baca Quran, kamu pun dah mengajar juga. Dia kata, ya, apa pasal kamu mengajar membaca? Dia mengatakan, saya mengajar karena engkau. Yang baca Quran, saya baca Quran karena engkau. Kata Allah, kadzabta,
apa itu lampu ataupun apa saja jenis penemuan yang ada, ini orang jihad korbankan nyawanya fisabilillah. Orang punya ilmu mengajarkan dan orang lain mungkin banyak mendapat manfaat dengan ilmu yang diajarkan. Orang yang lain terkesan dengan baca Quran sehingga menangis air mata. Tapi tujuan si pengajar, tujuan si pembaca hanya untuk mendapat pujian. Dia mudah dapat apa yang dia nak, tapi tak ada apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fasuhiba bihi lana, dihantarkan ke neraka oleh Allah. Yang ketiga, orang suka bersedekah. Aku bagi rezeki kepada kamu, aku bagi harta kepada kamu. Apa kamu buat? Dia kata aku bersedekahkan harta aku di jalan engkau. Allah kata dusta kamu. Kamu bersedekah, kamu nak tunjuk kepada orang supaya orang puji kamu, orang penderma. Orang hendak puji kepada kamu. Fasuhiba bihi lana, dihantarkan ke neraka. Apalagi hanya menemukan ini apa itu lampu. Yang kalau tak ada lampu pun orang bukan tak boleh hidup. Di zaman dahulu tak ada lampu orang boleh hidup. Al-amal itu sendiri adalah mesti dilakukan karena Allah, baru amal itu berkat. Adapun amal itu sebesar, sehebat, setinggi mana, kalau bukan karena Allah, famalahu bil akhirati min nasib. Tak ada apa-apa di akhirat. Allah tak akan terima amalan kecuali yang dilakukan karena Allah Subhanahu wa taala. Allah mudah-mudahan kita punya amalan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita punya amal itu ikhlas, walaupun sedikit cukup daripada banyak kalau tak ikhlas. Baik buat sedikit tapi ikhlas. Karena yang hanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amal ibadah yang ikhlas. Razaqanallahu wa iyyakum kamal al-ikhlas. Semoga Allah berikan kepada kita semua adalah keikhlasan yang sempurna dalam amal kita, dalam tutur kata kita, dalam hati kita, dalam sholat kita, dalam ibadah kita, dalam pergaulan sama kita, dalam amal ibadah kita, dalam mencari ilmu yang kita cari. Mudah-mudahan diberikan keikhlasan agar supaya dengan ikhlas akan diberikan tambahan yang lebih dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Gerak.